tei takhuk tei bukhuk sono ani koimung. Ani ama tini hwtak khe khwnao, tini 3ta tammani jorao langma chogwi paikha hinwi sajakha, ang khobor mankha, haini bagwi ang tini 9 tarik 12 mas 2022 o Jantar Mantar o phaimani yagulo ang tini kiphilwi phaimani bisingo khwnakha tini langma chokha hinwi. Hingkhe haini bagwi ang joto takhuk tei bukhuk sono ang ano mane chubachu khlaimani bagwi ang koijao. Hingkhe tabuk chini Tipra Mothani wngwi joto takhuk tei bukhuk song bahaino ano chubawi rohorjaknai hinwi ang khobor mankha aswk. Takhuk nini para khai boro wngkha? Ani para hingkhe Amarpur RD block ni, para hingkhe Lalgiri para o. Hingkhe nini mung khai? Ani mung hingkhe Lalgiri VC ni chairman Juddho Mohan Jamatia. Thwinaini, nini amani bumung? Ama thwinaini amani bumung hingkhe Songkorani Jamatia. Para? Para hingkhe Lalgiri para.